main bearing. For beginner guides only. Dip. Oh. $40.56 kg. Dito din. Ah, kuya, mali yan. Dapat yung bearing mo may groove. Dapat sa saddle cap yan. Palitan mo yan. Mali yan, mali. Hindi tama yan, walang groove yan. Ayun, yung isang klase. Yun, tanggalin mo lahat yan. Yan, mali yan. Hindi papasok ang langis yan pag ganyan ang nakakabit. Dapat yung isang klase. Mali, yan. I-side mo lang yun, sideway. Yan. Yan. That's it. Another one. And this one. Okay. Palitan mo ng micro. Ayun, tama. Yan. First time, main bearing installation. Yan ang tama. May groove yung mga bearing. Dapat sa engine block. Yung kanina, mali yun. Yan, yan. May groove. Napapansin nyo, may groove siya. Yan. Kahit ito ata ito dito sa gitna eh. No?